están en los vicios, hay jóvenes que no están en el alcohol, hay jóvenes viviendo una vida común y corriente, pero andan sin Cristo. Pero solo una cosa, amado joven, quiero decirte en esta noche que Dios a ti te ha llamado para que tú seas ese canal de bendición para rescatar a esos jóvenes. Porque son tantos los jóvenes que se nos están muriendo, son tantos los jóvenes que andan secos, son tantos los jóvenes que andan sin amor, son tantos los jóvenes que están rebeldes, son tantos los jóvenes que están tomando malas decisiones, son tantos los jóvenes que andan fornicando y adulterando, que nosotros somos la luz de ellos para que ellos vengan al evangelio. Vive Cristo, aleluya. Amados hermanos, nosotros vinimos a esta tierra y muchas veces, no sé si ustedes se han preguntado, ¿para qué yo vine para esta tierra? ¿Para qué yo nací? ¿Para qué tengo vida? Yo quiero decirte hoy que tú estás aquí con un gran propósito. El Señor a ti te creó con un gran propósito. El Señor te creó para que tuvieras vida eterna. El Señor te creó para que pudieras adorarle. Porque para eso Dios nos formó, para adorarle, para servirle, para siempre. Pero ¿sabes una cosa, amado hermano? Antes de que naciera el mundo, antes de que se hiciera el mundo, había uno que era, como decimos nosotros acá, la mano derecha de Dios. Se llamaba Lucifer. Era el ángel más brillante. Su luz iluminaba de una manera terrible. Y Dios lo tenía en un lugar después de él. Primero Padre, Hijo, Espíritu Santo y Lucifer. Entonces, llegó un momento dado que cuando Dios le entregó una parte de gloria, pero no la de él, le regaló una parte. Satanás quería oponerse, quería ponerse más grande que Dios, quería sentarse en su trono. Pero sucedió que como Dios no se lo permitió, Satanás se iró y fue donde los ángeles a engañarlos uno por uno. Y dice la palabra de Dios que Satanás engañó a la tercera parte de los ángeles que estaban en los cielos. Santo Jesús. Pero el Señor no se los permitió. Y ahí es donde dice la palabra, Jesús en un momento hablando, yo vi a Satanás caer como un rayo del cielo. Así que no se regocijen de que dancen, de que corren, de que cantemos coritos, de que hablamos en lengua. No. Eso no es lo que se trata. Se trata de que nosotros vivamos una vida en santidad. Se trata de que vivamos una vida en paz. Se trata de que vivamos bajo la voluntad de Dios. Porque para eso Dios nos ha llamado. Satanás se levanta contra gran furia en contra de los jóvenes, pero no son tantos los que se están perdiendo, porque los que están perdidos ya Él los tiene. Él se levanta aún más contra los jóvenes que están llenos del poder de Dios. Él se levanta contra los jóvenes que están llenos de la autoridad de Jehová. Él se levanta contra los jóvenes que deciden servir a Cristo. La palabra del Señor registra y dice que Él anda como león rugiente, buscando a quien devorar, a quien matar y a quien destruir, pero anda como león rugiente. ¿Por qué? Porque hay un león que ruge, pero que no solamente ruge, sino que él toma acción en defenderte. Que cuando tú estás pasando por la prueba, cuando Satanás se levanta contra ti, tú comienzas a clamar al cielo, tú comienzas a clamar a Dios, y Él es quien va a responder por ti, porque dice la palabra que Satanás no tiene parte ni suerte con la iglesia de Dios. Santo Jesús, aleluya. Dios te ha escogido, Dios te ha llamado. La palabra del Señor exhorta a los jóvenes: no tengas poco tu juventud, sino sé ejemplo de los fieles en conducta, en pureza, en amor, en enseñanza. El Señor nos ha llamado para ser diferentes, para hacer la diferencia. No ser diferencia, porque diferencia es de lo que sobra. Pero cuando yo te digo ser la diferencia, es que tú eres diferente que algunos jóvenes. Que cuando tú estás caminando por la escuela, oye, yo estoy viendo algo diferente en ese joven. Lo que él tiene, yo también lo quiero. Que con tus acciones
mientras estés en la escuela, mientras estés en la calle, donde quiera que tú estés, la gente puede ver algo en ti diferente. ¿Qué será lo que ellos ven? Porque ellos aún no saben lo que están viendo, pero ellos ven algo que les interesa, algo que les llama la atención. Como le pasó a Moisés. Para Dios atraer a Moisés, ¿qué fue lo que Dios hizo? Se le presentó a Moisés como la salsa ardiente. Esa salsa que ardía, pero que no se consumía. Alaba, y nosotros estamos ardiendo con este fuego, pero no lo consumimos, sino que cada vez nos llenamos de más poder, cada vez nos llenamos de más unción, cada vez nos llenamos de más autoridad. Y aunque más fuerte sea el ataque, más fuerte Dios te levanta. Y mientras más dura Satanás ruge, más fuerte Dios te restaura. Y rabaché que te levanza y alabanzoja. Y rabaché que te alabanzoja. Mira porque defiendo a mi pueblo. Mira porque yo los defiendo. Mira, yo estoy aquí en medio de ustedes. Ay, porque mira, se han levantado. Pero mira, yo estoy aquí. Ay, ay, ay. Mira, mucho. Ay, mucho sufrimiento. Pero yo sano. Yo sano. Yo restauro. Yo soy quien te da el poder. Yo soy el que te restaura. Yo soy quien te levanta. Creo en esta noche. Santo Jesús, aleluya. Alaba. Jehová cayó a Jeremías. Y Jehová le dice: antes de que el mundo fuese, ya te conocí. Antes de que tú estuvieses en el vientre de tu madre, ya te santifiqué. Te puse nombre. Una pregunta. ¿Quién te puso nombre a ti? Dímelo, ¿quién fue el que te puso el nombre? ¿Cómo? Amén. Toma ahí. Ella dio la respuesta que estaba esperando. Dios. Oye, porque Dios fue el que puso en el corazón de los padres ponerle ese nombre. Pero fue Dios que te puso nombre. Y Dios fue el que te llamó. Y Dios fue el que te escogió antes de que tú nacieras, antes de que tú vinieras a este mundo. Ya Dios te había escogido. Ya Dios sabe el grado que tú puedes dar en el evangelio. Por eso es que tú sufres, por eso es que tú lloras, por eso es que tú pasas por momentos difíciles. Pero sabes una cosa, aquí hay un entrenador que te dice: mira, aunque estés postrado, sigue caminando. Aunque estés en el piso, sigue luchando. Aunque estés debilitado, sigue marchando. Porque vas a ver la gloria mía dentro de pocos días. Rababasea. Mi alma adora a Dios. Verás la gloria de Dios. Porque en medio de tu prueba, en medio de tu desierto, en medio de la dificultad, es cuando Dios se va a glorificar. Pero mientras tú estés andando por ese proceso, mientras tú estés andando por esa situación difícil, mientras tú estés atravesando por ese problema, hay uno que te está velando, hay uno que te está zarandeando, hay uno que te está cuidando. Hay uno que te quiere matar. Hay uno que te quiere derribar. Hay uno que te odia. Y renovacea. Se llama Satanás. Satanás no viene con juego. Satanás te tira para matarte. Escúchame. Él te tumba ¿para qué? Para matarte. Él te tumba para matarte. Por eso es que es necesario conocer la estrategia del diablo. ¿Y cómo nosotros vamos a conocer la estrategia del enemigo? Por la palabra. Porque si yo no me fundamento en esto, ¿cómo yo voy a conocer sus ataques? ¿Cómo yo voy a hacer que cuando Satanás me tienta con una muchacha, cómo es que voy a responder? Aleluya. Aleluya. Si Satanás me tienta con una bebida, ¿cómo le voy a responder? Si Satanás me tienta con un vicio, ¿cómo es que yo le voy a responder? Si Satanás me ataca con la presión del grupo, ¿cómo es que yo le voy a responder? Por medio de la espada que Dios te ha dado. Dios aquí te ha entregado una espada para que la utilices, no para que la tengas cogiendo polvo. Usa la espada, usa la palabra, que con eso es que te vas a vivir. Aleluya. Santo Jesús. Poderoso Jehová.
hermanos, usted se pregunta por qué tantos jóvenes se están muriendo. ¿Por qué tantos jóvenes están pasando por tantas situaciones? ¿Quién te dijo que la etapa de la juventud era fácil? La etapa de la juventud es una etapa preciosa. Es una etapa que cuando yo era niño anhelaba llegar a esa etapa. Porque era una etapa en que yo la encontraba tan y tan admirable. Yo decía, wow, yo me imagino cuando tenga ya los 13 años, wow, cuando tenga los 14, cuando tenga los 15. Pero lo que yo no sabía era que Satanás ya me estaba esperando. Ya Satanás se estaba preparando para ver cómo es que me iba a atacar. Y mientras yo iba en mi ilusión y en ese entusiasmo, porque si la juventud sigue siendo algo precioso. Porque una iglesia sin juventud es como si fuera una iglesia sin jardín, sin flores. Ustedes son preciosos, juventud. Sonríen un momento, sonríen, enséñame su diente. Ustedes son preciosos. Satanás los quiere ver decaídos. Satanás no quiere que tú sonrías. Satanás no quiere que tú cumplas con la voluntad de Dios. Santo eres Cristo, aleluya. El Dios Todopoderoso está aquí. El Dios Todopoderoso se está paseando. El Dios Todopoderoso está tocando corazones. Anda, Jehová. Aquí está el Señor, aleluya. Qué lindo Jesús. Pero es triste saber, amados hermanos, que aún jóvenes que andan confundidos no quieran aceptar al Señor. ¿Sabe una cosa? Yo me convertí a los 13 años. Y no fue fácil. Porque comenzaba a predicar el evangelio a los jóvenes. Ellos se burlaban de mí. Otros me invitaban a hacer cosas que no debía de hacer. Amén. Y para la gloria de Dios, tenía la palabra, me pude defender. Se me presentaban cuantas muchachas, alaba. Pues mira que a Satanás le gusta tentar para que caigas. Pero ¿sabes una cosa? Hay un ejemplo bíblico, se llamaba José. José fue traicionado de parte de sus hermanos. ¿Cuántas cosas no ha pasado José? ¿Por cuánto sufrimiento él no ha pasado? Pero llegó un momento dado que tuvo que pasar aún por una situación más difícil. Y fue cuando se enfrentó con la mujer de Potifar. Gloria a Dios. La mujer de Potifar, también sensualmente, se le acercaba, buscando dominarle. Se quería acostar con él. Pero ¿qué fue lo que pasó en ese momento? Dice la palabra del Señor que José huyó. ¿Tú te crees que José no sentía? Pues claro que sí. Nosotros somos hombres y padecemos, pero tenemos dominio propio, podemos aguantar. Podemos decir al enemigo, no, en mi casa tú no te metes. No, yo voy a mantener el templo de Dios limpio. Yo no voy a permitir ensuciarme contigo. Gloria a Dios. Aleluya. Amados hermanos, huyan de la fornicación. Huyan del adulterio. La palabra lo dice, huyan de las pasiones juveniles. Aleluya. ¿Por qué? Porque después viene la decadencia espiritual y Satanás toma ventaja sobre nosotros. Y en vez de nosotros estar gozándolo, alabando la gloria de Dios, caminando en alto, estamos cabizbajos y Satanás riéndose. Ah, mira cómo yo lo tengo. Mira, me hace caso a todo lo que yo diga. Mira, está haciendo lo que yo estoy, lo que yo quiero que él haga. Y nosotros como marionetas, Santo, aleluya. Gloria al que vive. dominados por el enemigo. Pero ¿sabes una cosa? Si tú eres uno de ellos, esta es la noche de soltarte. Esta es la noche de sacudirte. Como decía el corito de ahorita, si la vida ahora te picó, sacúdela en el fuego. Sacúdela en el fuego. Sacude la víbora en el fuego. Yo no sé si están entendiendo. Sacude la víbora en el fuego. Todo aquello que estorbe a que yo me levante, échale para el lado. Todo aquello que me impide que yo camine con Cristo, échale para el lado. Todo aquello que no quiere que yo camine, échale para el lado. ¿Por qué? Porque Cristo viene. Cristo viene. El tiempo se está acabando. Cristo viene pronto. Gloria a Dios. Se va a acabar el mundo. Y hay gente que no cree que el mundo se va a acabar. Pues déjame decirte que sí, el mundo se va a acabar. Esto no es cuento de hadas, esto es la verdad. ¿Cuántos eventos están ocurriendo en el mundo? ¿Cuántas señales se están cumpliendo? Gloria a Dios. Los eventos, los terremotos, los maremotos,
la matanza, la pestilencia, el calentamiento global, el petróleo, como va decayendo, son señales de que Cristo viene y que hay que estar preparado. Y rebasate creencia, ¿aún no crees? Vengo a decirte que un día como este, ante el trono de Dios, te acordarás que había uno que te había predicado el evangelio. ¡Viva Dios! ¡Aleluya! Y te lamentarás porque no creíste. Gloria a Dios. Pero sabes una cosa, por eso es que el Señor me ha traído hasta aquí para decirte, vengo pronto. El Señor viene. El Señor viene. ¡Aleluya! Santo eres Jesús. Cristo está a la puerta. No podemos jugar, hermano. Si Satanás lo juega, nosotros menos debemos de jugar. El enemigo lo que quiere es que tú pierdas tu salvación. Yo les aconsejo, juventud, no jueguen con su salvación. Viva Dios. Cuando tú comienzas a jugar con tu salvación, corres peligro. Nosotros tenemos que estar conscientes y reconocer que hay un enemigo que no quiere que no nos salvemos. ¿Cuántos de ustedes no se han puesto a pensar para qué Satanás nos odia tanto? ¿Para qué el enemigo no quiere que yo suba al cielo? ¿Por qué Satanás nos ataca tanto? Si como quiera se va a morir. Sí, porque cuando nos vienen ataques, esas son las preguntas que a veces hacemos. ¿Para qué? Si lo que él está haciendo es en vano aún. Porque aunque un alma se vaya al infierno, como quiera va a sufrir. ¿Saben una cosa? El lugar que tenía Satanás como lucero en el cielo es el lugar que nos va a corresponder a nosotros cuando la iglesia será levantada. Y por eso es que Satanás no quiere que tú pises el lugar donde él estaba antes. ¿Por qué? Porque él quiere que tú te pierdas. Él no quiere que tú estés al lado del Rey de Reyes y Señor de Señores. Él no quiere que tú te salves. ¡Aleluya! Santo Jesús. Esta no es cuestión de religión. Esta es cuestión de salvación y vida eterna. Porque nosotros seamos así, asado. No, amados hermanos. Nosotros vivimos la verdad. Una muchacha en un momento dado viene y me dice, hace poco, sí, pero no tomas el evangelio muy a pecho, no te afanes. Y yo le digo, para un momento, ¿tú sabes una cosa? Una cosa